Сосногорскын кыпыда муніс ГТО нормаяс сдайтан семейнӧй фестиваль. Петкӧдчас 15 команда, чукӧртчасны рӧдвуж да матысса йӧз. Сосногорскысь юӧртас Наталья Муравьёва. Дась уджавны да дорйысьны. Семейнӧй фестивальӧ пырӧдчысьяслы тайӧ абу прӧст кывъяс. Быдӧн на пиысь радейтӧ спорт. Ворсӧны футбол, баскетбол, хоккейысь либӧ исласьӧны конькиӧн. Сын у нас занимается боксом уже четвёртый год. Менам пи боксын нёль во нин. ГТО зэв колана, ӧд петкӧдлам ассьыным вынъяс, ассьыным дзоньвидзалун. 15 команда: челночнӧй бег, чеччалӧмъяс, отжимание, подтягивание. Быдӧн сдайтӧ ассьыс норматив. Бӧрын ӧтувъя эстафета. Тані петкӧдчӧны тэрыблун вылӧ. Считаем, конечно же, спорт нормой жизни. Спорт — тайӧ миян олӧмын медтӧдчана. Тӧлын ми котралам лызьӧн, гожӧмын пыр ветлам велосипедӧн, быд здук йитчӧма спорткӧд. Норматив сдайтӧны уна арлыда йӧз, эмӧсь и томъяс, и верстьӧ нин йӧз. У нас в этом году, да, очень хороший показатель. Таво миян зэв бур лыдпасъяс ГТО сдайтӧмын. Муниципалитетъяс пӧвстын ми коймӧд местаын. Ветлам школа-садъясӧ, примитам нормативъяс, овмӧсъясын нуӧдам жӧ, йӧзыс окотапырысь сдайтӧны. Очень хорошо, что возродилась эта традиция спортивная. Тайӧ зэв бур, мый традициясӧ ГТО сдайтӧм серти бӧр ловзьӧдісны. И торйӧн бур, мый сдайтӧны оз сӧмын школьникъяс, а волӧны семьяясӧн. Бать-мам ас примерӧн петкӧдлӧны, мый спорт колана да тӧдчана миян олӧмын. ГТО котырӧ вермас веськавны быдӧн. Сӧмын колӧ та могысь пасйысьны ставроссияса ӧтмунӧмлӧн сайтын. А кыдзи регыд кадӧн тайӧс вӧчны, отсаласны меставывса ГТО примитан шӧринса специалистъяс. Наталья Муравьёва, Любовь Лапина, Андрей Калиничев, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.